hais tseeb tiag tiag, thaum koj pom koj tus txij nkawm qee koj txoj kev hlub mus rau lwm tus, mas zoo li lub ntuj no yuav poob, av yuav nphau, ua rau koj txoj sia yuav tu. Tab sis txhua yam koj xav tau tam sim ntawd tsuas yog ciaj thiab tuag, nyias mus nyias sai li sai xwb. Tab sis tom qab ntawd koj thiaj hnov tau hais tias mob siab li cas, lwm siab li cas, chim siab li cas, npau taws npaum li cas, qaug zog npaum li cas. Tim yig yog thaum koj tsis meej pem ib qho li ntawd yom, yam num kub ceev tam sim koj yuav daws tsis tau, ces yog yuav yuav thiaj li zoo los nrauj thiaj li zoo. Lub sij hawm no tsis muaj lo lus twg yuav teb tau rau koj hais tias ua li cas thiaj yuav zoo, ua li cas thiaj tsis yuam kev yom, vim nyias muaj nyias ib lub neej, nyias muaj nyias ib lub siab xav. Tus nyob sab nraud yuav pab tsis tau rau koj ib zaug li. Vim li ntawd ua ntej thaum koj yuav txiav txim koj lub neej, koj yuav tsum xav tib zoo plaub qis lus nram qab no. Yog hais tias koj teb tau tag tag, koj mam txiav txim yeej tsis lig.